Apaan sih, Neng? Nih bang, kopinya. Makasih, Neng. Bang. Ya. Ini status ibu-ibu di sini nih, warga sini nih. Kenapa sih? Kok begini semua ya statusnya ya? Katanya tuh di rumah kosong itu tuh. Ada setannya. Ah, jangan lu mah, jangan lu dengerin, Neng. Dia mah paling ngeliat-ngeliat dari cerita-cerita orang doang. Belum pernah ngeliat langsung. Ntar kalau udah ada warga yang kemari ngasih tahu gua, baru kita paranin tuh setan. Gua mau lihat seserem apa. Gua takutnya malu doang. Ya kali ya. Udah, dia dengerin. Itu mah emak-emak gitu lah. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Edi. Masuk, Ed. Si Roman lagi mesra-mesraan banget nih. Biasa. Aduh. Gini gua inget-inget masa bujangan dulu. Ya, Di aksi aja. Ada apa nih? Jadi gini, Teh. Apa warga? Itu rumah cing gua yang kosong yang temen gua jual. Katanya banyak setannya tuh. Lah, ini bini gua tadi bilang status mama ada setan. Ini lu lagi. Iya. Lu tuh dari mana? Cangak nelfon gua. Cangak mana? Preman? Iya. Yo, lo yang buruan warteg. Iya. Ya. Kenapa emang tuh preman? Katanya dia burung setan, Teh. Ya, Buset. Preman takut setan. Bujuk. Iya. Makasih Cangak udah gua kasih duit bocah. Duit bocah buat apaan? Itu dia gua kasih job suruh jagain tuh rumah maksudnya. Oh, jadi tuh rumah mau dijual, lu suruh Iya. jagain Cangak. Heeh. Lu kasih duit gocap. Iya. Ada setannya. Iya, kata ada Jadi setannya. penasaran gua sama tuh setan. Emang Ayo paranin. Lu emang lu berani, Teh? Gua nggak takut. Ini begini gua. Lah, aku Neng. Enggak. Neng mau nobar di rumah Ponani udah janjian. Hah, nobar apaan sih, Neng? Nobar lenong. Nah kan rumahnya Ponani itu ngelewatin rumah kosong. Emang berani? Elah kagak takut. Ntar Neng pites palanya ketemu. Iya, emang gua tahu galakan lu emang sama setan mah. Ya udah sono, jangan malam-malam pulangnya. Neng jalan dulu ya. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam, Po. Setannya pada takut. Teh, udah gini gua, Teh. Apa, Teh? Terus, ya, ilah. Apa nih si Paul nih nelpon nih? Halo, Assalamualaikum. Kenapa, Ul? Oh, iya. Iya. Oh, begitu ceritanya. Oke. Sip, oke. Makasih ya. Oke. Apa teh itu, Pak Ul? Ntar gue ceritain di jalan. Jadi gimana kita sampai di rumah? Ah, kemon. Sampai di rumah tuh. Lalu, gue seruput dulu. Oh iya tuh. Jangan sampai kagak teh, uyup teh. Ada. Paranin. Waduh, itu dia tuh rumahnya. Mana nggak ada jalan lain. Ah, gua nggak boleh takut sama makhluk halus. Pengen tahu Ji sampai mana ngalusin gua. Emang gua cowok apaan dia halusin? Iya nih, warga ributin katanya serem. Ah. Ngablak lagi kuncinya. Aduh, Bu RT. Aduh, mukanya jelekan dulu depan aja asli, Bu RT. Aduh, Bu RT, tolong Bu RT. Astaga, lu ngapa sih? Lu kedinginan? Kepanasan? Pocong, Teh. Di mana seberangnya tuh pocong? Di rumah banyak setan. Di mananya? Di rumah itu. Di rumah siapa? Di rumah yang kosong itu. Emang beneran? Bener. Ayo kita lihat. Muka gak ada, mukanya jelek banget. Itu jelekan dia daripada. Jelekan juga muka lu. Ayo kita lihat. Ada, kita. Jangan. Ayo cepetan. Buruan. Ntar warga dateng. Taruh. Woi, kok gua kayak merinding? Iya, sama nih, gua juga ngerasa merinding nih. Oh, sama tuh buru-buru. Tadi gua kayak kuntil. Kuping gua kayak gitu. Udah buruan dah. Tuh, ya udah. Ya Allah. Ketahuan Woi, lu ya. woi, buset. Ketahuan lu ya. Pada nih. Teh, teh, teh. Jadi lu bertiga. Bangun lu bertiga. Bangun, bangun. Lah, kok Cang RT? Lu juga ngapain lu? Pantesan warga gua pada ketakutan gara tingkah laku lu. Gak gitu. Lu juga baik. Ngapain sih lu begini-begini? Iya, maaf, Kalau Kang. tahu mah RT tahu lu. Pala lu dinyot. Kebiasaan lu. Habisan saya kesel banget sama preman si Cangak tuh. Kemarin minggu kemarin saya dipalak. Buruan, Lah, kok lu lagi ngasih sih? buruan, biar kita ke rumah RT. Iya, Bang. Ah, ya, Bang. Lu sana. Jalan lu. Si Bang ya. Ya, Bang. Elah. Ya aja. Terus Ya saya balas dendam dah sekarang sama dia pada nih. lu juga warga baru. Iya, Pak RT. Tadi kan saya ngeliat Bang Cangak sama Bang Edi di depan rumah kosong. Nah, Bayu punya ide. Ya udah, saya jadi setan. Mampus lu Bang Cangak, berhasil gue nakutin lo. Wih, Kita berhasil. Yoi. dendam kita terbalaskan. Makanya jangan berani-berani lo. Emang. Ngalakin orang. Ah, preman cute lu sama setannya takut. Nah, Wih. bangunin gua. Oh, gua bantuin. Iya, maaf bos, maaf bos. Lupa gua saking girangnya sama Bang Cangak. Ya girang sih girang. Gua dilupain. Bentar, bentar, gua Lupa dulu deh, hati-hati. Aduh, Temen lu, temen gua. Kita berhasil, tos dulu dong. Langsung dong. Wih. Yoi. Ya udah dah, ya dah. Dendam kita pulang dah. terbalaskan. Kita pulang. Ini lagi diikat mati lagi. Wih. Lalu susah nih. Woi, buru. P, P, P. Jam berisik, Ya lu setan ngapa jadi gua yang dikerjain juga? Lu kagak tahu gua ketakutan sampai kayak gitu. Kejang-kejang begitu. Kalau Bang Kemot mah tadi lagi lewat. Ya udah sekalian. Ini kita ngomong-ngomong sampai jam berapa sih? Udah banyak banget tamu. Iya, gua juga gatel ini, cuman gua masih ada warga yang lihat. Gimana ya? Ya udah, biarin dah, biarin dah. Ayo, Udah banyak nyamuk sini. serius lu? Iya, udah. Beres-beres dulu dah nih, ayo. Buruan, buruan, copotin nih, masukin tas gua. Oh, Weh, bentar dah. Lu denger suara nggak? Lah iya. Tunggu bentar, gua intip dulu ya. Shh, jangan boleh berisik. Apa, Bang? Wih, Bang Kebo, Udah, udah, sekalian ya. Kita kerjain yuk. lu pada yakin berdua? Iya, kemarin kan ngerjain kita. Iya. Serem gak lu ntar lu pada berdua? Udah, yuk. Ya udah buruan dah, lu. Weh, nih rambut lu, nih rambut lu. Weh, atasnya pala, pala, pala. Bangun, bangun, bangun. Buruan, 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 buruan. Shh, jangan berisik, jangan berisik. Ya, udah pas bentar, udah Ya, belum nih? udah. Ya udah, udah. Buruan dah. Udah kita prepare dah. Ayo. Mana nih kita nih? Langsung dah, di tempat, di tempat. Ini dia nih. Warga ributin katanya serem. Ah. Ngablak lagi pintunya. Aduh, Bu RT. Aduh, masih belikan dulu pakai yang asli, Bu RT. Aduh, Bu RT. Wih, Bang Kebot kabur. Kita berhasil nakutin dia. Tos dulu dong. Pala lu meletek, tangan gua begini. Oh ya, gue lupa. Yaudah lu tadi aja situ dah ya. Ngomongin aja. Wih, nah. Udah, ya, gua berubah jadi manusia. Kita berhasil nakutin Bang Kebot. Oh, udah ya, udah kabur dia ya? Tolongin gua apa ini? Lah iya ya. Sini, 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 sini. Pelan, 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 tong. Pelan. Buru-buru ada orang yang ntar. Hati dah. Hati dah. Tutup, tutup. Bang, Emak udah nih. Maafin ya. Lu bikin orang rezeki orang kusut. Maaf. Asisten gua jadi Takutan lu. takutan. Semua warga gua pada ketakutan gara-gara tingkah gara-gara laku lu. dia nih gua kayak waduh. Lu tahu gak? Encang tahu dari mana? Lu bertiga yang jadi setan. Encang punya ilmu ya? Si Paul ngasih tahu Encang nelpon, katanya lu bertiga tingkah lakunya. Katanya lu mau nakut-nakutin orang pakai setan-setanan. Gara-gara dia nih. Ah, Oh gitu, jadinya Cang, kirain punya ilmu. Ilmu pala lu benyut. Ilmu jitakin lu nih bertiga nih. pada emang hijau nih. Gua bagus, gua. Gua yang nangkep lu bertiga sama Edi sama Dila. Coba. Kalau polisi yang nangkep Ya maaf, Bisa Cang. masuk bui lu. Lu tahu gua kan takutannya nih. Wah, lu lu nurunin reputasi gua. Maaf, Bang Ebot. Keamanan. Maaf, Bang Ebot. Bang Edi, maaf, Bang Edi. Ini bagaimana kalau kita arak aja nih? Suara apaan tuh? Lu bertiga doang kan? Iya, bertiga. Lu bawa temen. Kagak. Lalu lihat. Lah kita yang bertiga teh. Ju. Ini mah benar. Sekitaran wilayah pimpinan gua banyak setan. Tahu, itu yang tahu saya kemana suara ngengis banget lagi. Terus ya udah, yuk. Nih gua merinding nih. Kayaknya setan beneran nih. Beneran nih. Gimana nih? Nih, Nah, terus lu ngapain?